Hello guys, Assalamu alaikum. Today we will talk about the history of Turkish constitution. It is quite interesting history about Turkish constitution and it is quite similar to Pakistani constitution. जैसे कि मैंने आपको बताया कि आज हम तुर्की के आइन का माजी पढ़ेंगे कि किस तरह ये आइन बना, इसमें क्या क्या तब्दीलियां हुई और कौन सी तारीखों पे इसमें तब्दीलियां हुई। आप लेक्चर गौर से सुने ताकि आप इसको अटेम्प्ट पेपर में अच्छी तरह अटेम्प्ट कर सकें और आपके अच्छे मार्क्स आ जाएं। हाउ डज हिस्ट्री ऑफ टर्की प्ले इन इट्स कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट, एक्सप्लेन द हिस्टोरिकल एवोल्यूशन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ टर्की। ये क्वेश्चन इस तरह एग्जाम में आएगा और साथ साथ आप नोट भी करें ताकि आपको सारी चीज़ें एकदम से क्लियर हो जाए। इंट्रोडक्शन। First of all, we will talk about the introduction. The first constitution of Ottoman Empire was adopted in 1876 and revised in 1908. The modern Turkish state has been governed under four documents: the Constitution of 1921, the Constitution of 1924, and the Constitution of 1961, and the Constitution of 1982. The last significant amendments were made in 2010. जैसा कि आप सबको पता है कि पहले टर्की को ऑटोमन एम्पायर कहा जाता था। एम्पायर उस तरह का स्टेट होती है या वो मुल्क होता है जो कई मुल्कों को मिला के बनता है, जिसमें कई मुल्क शामिल होते हैं। उसके बाद इसके चार हिस्से हैं टर्किश कॉन्स्टिट्यूशन के। सबसे पहले कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ 1921 इंट्रोड्यूस हुआ, उसके बाद कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ 1924 इंट्रोड्यूस हुआ, उसके बाद 36 years बाद the Constitution of 1961 and then Constitution of 1982. The last significant amendments were made in 2010 और 2010 में सबसे ज़्यादा तब्दीलियाँ कॉन्स्टिट्यूशन में 2010 में की गई। History of development of Constitution. The Constitution of 1921 was the fundamental law of the Turkey. It was a simple document consisting of only 23 short articles. तुर्की का जो आइन है जो 1921 में पास हुआ, उसमें सिर्फ बुनियादी हकूक थे और उसके सिर्फ 23 उसके आर्टिकल्स थे। According to Constitution of Turkey is a republic and sovereignty is vested in the nation without condition. जो तुर्की का आइन है वो एक रिपब्लिक उसकी बेस है। रिपब्लिक ऐसा मुल्क होता है जिसमें कोई बादशाहत नहीं होती, जिसमें कोई मोनार्क नहीं होती। लोग ही डिसाइड करते हैं कि कौन उनका लीडर होगा और फिर एक वोटिंग के जरिए वो इलेक्ट होता है और फिर कुछ साल बाद वो अपनी लीडरशिप कंप्लीट करके दोबारा से इलेक्ट होने के लिए दोबारा इलेक्शन लड़ता है। रिपब्लिक इस तरह की तर्ज हुकूमत को कहा जाता है। सोवरेनिटी इज वेस्टेड इन द नेशन विदाउट कंडीशन। जो इक़्तिदार आला है वो अवाम के हाथ में होगा। अवाम डिसाइड करेगी कि कौन उनका लीडर होगा, कौन उनका हुक्मरान होगा, कौन उनको लीड करेगा। The government system is based on the principles of self-determination and government by the people. Similarly, the principles of self-determination ये होते हैं कि लोग कोई भी जगह, कोई भी लोग जिस जगह पे रह रहे हैं वो खुद अपने फैसले करें और जो गवर्नमेंट है वो लोगों के साथ चले। गवर्नमेंट लोग चलाएं गवर्नमेंट को। कोई गवर्नमेंट किसी अपनी मर्जी नहीं कर सकती, उसको लोगों की राय लेनी पड़ेगी हर मामले में। The Constitution of 1924 formally titled the Constitution of the Republic of Turkey replaced the Constitution of 1921 and was ratified by the Grand National Assembly of Turkey following the promulgation। प्रोक्लेमेशन का मतलब ऐलान कर देना ऑफ द रिपब्लिक ऑन अक्टूबर 29, 1923। इसी तरह इन्होंने अपनी जो रिपब्लिक होने का ऐलान किया है वो अक्टूबर 29, 1923 में किया। इट वॉज इंस्पायर्ड बाय द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ फ्रांस एंड पोलैंड। इसी तरह इन्होंने टर्की के लोगों ने अपना जो आइन है इसको फ्रांस और पोलैंड के आइन के तर्ज पे बनाया।
The Constitution of 1924 lasted for 36 years from 1924 until 1961. जो तुर्की का आइन है वो 1924 मतलब 1924 से लेके 1961 तक जारी रहा और ये टर्की की हिस्ट्री में सबसे लंबा पीरियड है कोई भी आइन एज इट इज गवर्नमेंट के साथ चले और गवर्नमेंट उसको चलाए। The Constitution of 1924 was amended 7 times in total. The most important amendments were as follows. इसी तरह जो वक्त गुजरता गया तो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ 1924 में 7 तब्दीलियां की गई जो कि उनको जरूरत थी, जिन तब्दीलियों की आइन को जरूरत थी। Secularism was the first introduced with the 1928 amendment to the Constitution of 1924, which removed the provision declaring that the religion of the state is Islam. Amendment of December 5, 1934, women's rights to vote and be elected to the parliament were recognized. अब दिसंबर 5 1934 से पहले वुमेन्स को इजाजत नहीं थी कि वो पॉलिटिक्स में अपना पार्ट प्ले कर सकें और वो पॉलिटिक्स में वोट कर सकें, मतलब अपने पसंदीदा कैंडिडेट को वुमेन्स नहीं कर सकती। मगर 1924 के आइन कॉन्स्टिट्यूशन में तब्दीली की गई और उसमें ये शिक डाली गई कि अब औरतें भी पॉलिटिक्स में भी पार्ट ले सकती हैं और एज वेल एज राइट ऑफ वोट भी उनको मिला। The second article of the constitution was amended in 1937. Secularism was explicitly upheld in the second article of the Turkish constitution. The value of republicanism, nationalism, populism, and state and reformism were also instated in the constitution. जो कॉन्स्टिट्यूशन की बेसिकली मेन बुनियाद थी उनमें उन्होंने ये 5 चीजों को मद्देनजर रखा। रिपब्लिकिज्म के लोग फैसला करेंगे कि कौन उनका लीडर होगा, कौन उन्हें लीड करेगा। नेशनलिज्म एक आइडियोलॉजी है इन टर्म ऑफ पॉलिटिकल साइंस जिसमें आप कौमियत को बहुत अहमियत दी जाती है। पॉपुलिज्म के टर्किश लोगों में पॉपुलिज्म उनकी पॉपुलेशन को कंट्रोल किया जाएगा और उनकी पॉपुलेशन को एक अच्छी सिंथ में और अच्छे तरीके से उसको मैनेज किया जाएगा। टर्किश विल बी अ स्टेट, टर्किश एक अलग मुल्क होगा और उसमें तब्दीलियां की जाएंगी उसकी बेहतरी के लिए। यह सब इन्होंने डाला उसके कॉन्स्टिट्यूशन में एंड इट केम टू एंड विद द मिलिट्री टेक ओवर ऑफ May 27, 1960। जो टाइम गुजरता गया फिर मिलिट्री ने टर्किश पॉलिटिक्स में इंटरवीन किया और May 27, 1960 को टेक ओवर कर लिया, मतलब मार्शल लॉ लग गया। The Constitution of 1961 was prepared by the Constitution Assembly composed of military generals and indirectly elected civilians. It was adopted by referendum held on July 9, 1961, with 61.7% of nation voting in its favor. In 1971, there was a second military intervention in Turkey's government, which used to be called as partial coup. The constitution amended twice, once in 1971 and the second in 1973. The amendments cut back on the individual's rights and the power of the judiciary and increased the power of executive branch and military. इसी तरह जब मिलिट्री ने टेक ओवर किया तो फिर उन्होंने 19 जुलाई 1961 में आइन को बहाल कर दिया और 61.7% ऑफ जो टर्किश नेशन थी उसने कॉन्स्टिट्यूशन के हक में वोट किया। और इसी तरह 1971 में फिर उसे एक मिलिट्री ने पॉलिटिक्स में इंटरवीन किया एंड उसको कंप्लीट मार्शल लॉ तो नहीं कह सकते, वो एक सेमी मार्शल लॉ था, आधा मार्शल लॉ था। द कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडेड ट्वाइस, कॉन्स्टिट्यूशन को दोबारा 2 दफा फिर से उसको तब्दील किया 1971 में और 1973 में। द अमेंडमेंट कट बैक
on the individual rights and the powers of the judiciary. جو تبدیلیاں کی گئی اس میں بنیادی عوام کے حقوقوں کی اور ان کے جو حقوق تھے اور جو اعلیٰ عدلیہ کی پاور تھی اس کو کم کر دیا گیا، اس کو لمیٹڈ کر دیا گیا، اینڈ انکریز دا پاور آف ایگزیکٹو برانچ اینڈ دا ملٹری. اور ایگزیکٹو برانچ گورنمنٹ کی وہ برانچ ہوتی ہے جو مطلب کہ جو لا کو امپلیمنٹ کرواتی ہے. جو آفیسرز ہوتے ہیں، جو ہمارے بیوروکریٹ ہوتے ہیں، جو ہمارے ہائیلی پیڈ آفیسرز ہوتے ہیں، جو گورنمنٹ کے آفیسر ہوتے ہیں، اور ملٹری کو پاور دے دی گئی. دا ٹرکش آرم فورسز انٹروینڈ ونس اگین. پھر سے ٹرکش کی جو فوج تھی اس نے دوبارہ مداخلت کی آئین کے اندر، اور سٹمبر 12 1980 this intervention was carried out by the National Security Council, which was composed of General Staff and 4 commanders. General election were held in November 1983. Article 1. Form of the state. The state of Turkey is a republic. Article 2. Characteristics of republic. The Republic of Turkey is democratic, secular, social state governed by the rule of law. Bearing in mind the concept of public peace, national solidarity, and justice, respecting human rights, loyal to the nationalism of Ataturk, and based on the fundamental tenets set forth in preamble. Article 3. Integrity of the state, official language, flag, national anthem, and capital. The Turkish state, with its territory and nation, is an indivisible entity. Its language is Turkish. پھر آرٹیکل 3 ان کا بہت امپورٹنٹ آرٹیکل ہے، جس میں ٹرکش جو ٹرکی کا جو ٹرکش اسٹیٹ ہے یہ ایک ملک بن گیا، اور اس سے کوئی علیحدہ نہیں ہو سکتا. کوئی بھی اگر ٹرکی کے کوئی پارٹ کے لوگ یا کوئی پروونس کے لوگ یا کوئی سٹی کے لوگ اپنے آپ کو ان سے علیحدہ نہیں کر سکتے. Its flag, the form of which is prescribed by the relevant law, is composed of white crescent and star on the red background. Its national anthem is Independence March. Its capital is Ankara. Amendments. The 1995 amendment abolished the ban on the political activities of associations and permitted them to engage in collaboration action with political parties and other civil societies. Article 51 and 52, which governs the right to form labor unions, were extensively amended in 1995. Article 33 regarding freedom of association was abolished. The article was amended again in 2001, substituting the word employees for the workers. Article 68 and 69 on the regulation and prohibition of political parties were extensively amended in 1995 and 2001. The majority of the amendments made in 2004 carried out in reaction to Turkey's new international commitments and its efforts to accede to the European Union. Conclusion. The Constitution of the Republic of Turkey, also known as Constitution of 1982. 113 of the 177 articles of the Constitution of 1982 were amended. Another referendum concerning a new draft constitution would increase the power of the president and abolish the office of the prime minister was held on April 16 and 2017. اچھا جی، جیسے کہ اب میں آپ کو ایکسپلین ایک دفعہ پھر سے کر دیتا ہوں کہ یہ ٹرکش کانسٹیٹیوشن کی بیس کیا تھی اور ٹرکش کانسٹیٹیوشن کس طرح اپنے آہستہ آہستہ تبدیلیاں اس میں ہوتی رہی اور وہ کس طرح ایک اپنے اینڈ سٹیج پر پہنچ گیا، اور آج ٹرکش کانسٹیٹیوشن پورا ہے، کمپلیٹ کانسٹیٹیوشن ہے ان کا. پہلے ان کی جو آٹومن امپائر تھی جس میں بہت سے ملک شامل تھے، جس میں سعودی عرب کا کچھ پارٹ آتا تھا، ایجپٹ تھا، ناردرن افریقن سٹیٹس تھی، کچھ پارٹ یورپ کا تھا. یورپ کے آج جو چھوٹی چھوٹی سٹیٹس ہیں، بوسنیا، یہ بھی ٹرکش کا حصہ تھی، بلغاریہ، سلوواکیہ. تو یہ ان کے ساتھ انیکٹ تھی. پھر ان کا کانسٹیٹیوشن انہوں نے دوبارہ سے بنایا 1908 میں. کمپلیٹ کانسٹیٹیوشن نہیں تھا،
پھر آج کے دنوں میں ٹرکش کانسٹیٹیوشن 4 ڈاکومنٹس ٹرکش کانسٹیٹیوشن پہ رول کر رہے ہیں. پہلا کانسٹیٹیوشن آف 1921، دوسرا کانسٹیٹیوشن آف 1924، تیسرا کانسٹیٹیوشن آف 1961، چوتھا کانسٹیٹیوشن آف 1982. اور پھر ان کی جو میجر انہوں نے تبدیلیاں کی وہ 2010 میں کی، 2004 میں کی، 1995 میں کی. The Constitution of 1921 was fundamental law of Turkey. جو ان کا 1921 کا کانسٹیٹیوشن تھا وہ بیسک صرف اس میں رائٹس تھے لوگوں کے، فنڈامنٹل رائٹس تھے، اور اس میں کچھ بھی نہیں تھا. اس میں ٹرکی کو ریپبلک بنایا گیا، اس میں اقتدار اعلیٰ عوام کے ہاتھ میں دیا گیا. گورنمنٹ ان کے عوام ان کی جو پیپل ہوں گے وہ چاہے چوز کریں گے کہ ان کا لیڈر کون ہوگا، اور گورنمنٹ لوگوں کی ہوگی. پھر کانسٹیٹیوشن آف 1924، جس میں کانسٹیٹیوشن میں پہلی دفعہ کانسٹیٹیوشن آف دا ریپبلک آف ٹرکی ریپلیس آف کانسٹیٹیوشن آف 19، جس نے کانسٹیٹیوشن آف 1921 کو ریپلیس کر دیا. اینڈ اس میں ایز گرینڈ نیشنل اسمبلی آف دا ٹرکی، جو ان کی اسمبلی ہے، جس طرح ہمارے یہاں کہتے ہیں جی مجلس شورا، نیشنل اسمبلی، تو وہاں انہوں نے ان کی گرینڈ نیشنل اسمبلی ہے ٹرکی کی، انہوں نے اس کو ریپبلک ہونے کا اکتوبر 29 1923 میں اعلان کیا. یہ سارا ان کا جو کانسٹیٹیوشن تھا وہ ویسٹرن ورلڈ سے انسپائرڈ تھا، بیسیکلی فرانس اور پولینڈ سے ان کا کانسٹیٹیوشن انسپائرڈ تھا. دا کانسٹیٹیوشن آف 1924 سب سے لمبا دوران اس کانسٹیٹیوشن کا یہ چلا ٹرکی میں، 36 ایئرس تک اس کانسٹیٹیوشن کو چلایا گیا. اور اس کانسٹیٹیوشن میں 7 بڑی تبدیلیاں کی گئی، ان کو آپ میجر امینڈمنٹس بھی کہہ سکتے ہیں. سیکولرزم وہ پہلی دفعہ متعارف کروایا 1928 میں. پھر کانسٹیٹیوشن آف 1924 میں یہ اسلام کو، ترکی کا دین، اسلام کو ان سے ہٹا دیا گیا کہ اسٹیٹ ریلیجن اسلام نہیں ہے. سیکولر اسٹیٹ ایک ٹرکی کو بنا دیا گیا. سیکولر اسٹیٹ وہ ہوتی ہے جس میں کوئی دین، جس میں شریعہ لا نہیں ہوتا، جس میں شریعہ کو دیکھ کے فیصلے نہیں کیے جاتے. اور سیکولر اسٹیٹ وہ ہوتی ہے جس میں جو کہ آپ شراب پینے کی اجازت ہوتی ہے، اور آپ ماڈرن کپڑے پہن سکتے ہیں، آپ مطلب کہ پارشل آپ ویسٹرن ڈریسز پہنتے ہیں. تو اس طرح کا ان کا سیکولرزم. اور سیکولرزم ان کو یہ لوگ اگر اتنی زیادہ انہوں نے بادشاہت دیکھی، اتنی منار دیکھی، کہ اب یہ چاہتے تھے کہ اب انہیں تھوڑی فریڈم اور لبرٹی بھی عوام کو چاہیے تھی ٹرکی کی، جس کی وجہ سے انہوں نے سیکولرزم کو ایکسیپٹ کیا. بٹ ابھی بھی میجورٹی لوگ وہاں اسلام کو فالو کرتے ہیں. اور وہی جس طرح ہمارے پاکستان میں جو ہم عید مناتے ہیں، رمضان ہے، شب برات ہے، محرم ہے، وہ لوگ بھی اس کو ایز اٹ از سیلیبریٹ کرتے ہیں، مگر ان کے آئین میں سیکولرزم ایک بہت بڑا پارٹ پلے کرتا ہے. کیونکہ ٹرکی کے بہت سے آپ دیکھیں تو ٹرکی کا بہت سے جو بارڈر ہیں وہ ویسٹرن کنٹری سے لنکڈ ہیں، جس کی وجہ سے ٹرکی کو ٹریڈ اور اس طرح کی چیزوں میں انہوں نے ایک یہ کارڈ پلے کیا. مگر اسٹیٹ ریلیجن ٹرکی کا اگر دیکھا جائے تو اسلام ہی ہے. ان کا پریزیڈنٹ اسلام فالو کرتا ہے، ان کا پرائم منسٹر اسلام فالو کرتا ہے، ان کے منسٹر مسلم ہوتے ہیں. تو یہ ہے کہ مطلب اب اس طرح کا ان کا کمپلیٹ سیکولرزم نہیں ہے، مطلب جس طرح کا آپ فرانس میں، امریکہ میں یا انگلینڈ میں دیکھتے ہیں کہ فریڈم آف سپیچ کے نام پہ کیا کچھ نہیں ہوتا، اور ایک وہاں تہذیب کی کمی ہے، ایک رسپیکٹ کی کمی ہے. تو یہ اس طرح کا سیکولرزم نہیں تھا، مگر سیکولرزم تھا ایز اے ٹریڈ پوائنٹ آف ویو سے. وہ ٹریڈ کرنا چاہتے تھے ویسٹرن کنٹری سے، اور ویسٹرن کنٹری سے بہت زیادہ امپریس تھے ان کی ٹیکنالوجی سے اور ان کی ٹریڈ سے. پھر دسمبر 5 1934 میں پہلی دفعہ ان کی جو وومنس تھی ان کو رائٹ آف ووٹ ملا، اور وہ پارلیمنٹ میں اپنا پارٹ پلے کر سکتی تھی. وہ مطلب کہ الیکشن میں الیکٹ ہو کے پارلیمنٹ میں آ سکتی تھی. پھر 1937 میں سیکولرزم کو انہوں نے پکی طرح اپنایا، اور بس اس آرٹیکل کو اب سیکولرزم ٹرکی سے الگ نہیں ہو سکتا.
The value of republicanism, nationalism, populism, state reformism were instilled in the constitution. It came to an end with the military takeover of May 27, 1960. फिर मिलिट्री ने टेक ओवर कर लिया May 27, 1960 में. The constitution of 1961 was prepared by the Constitutional Assembly composed of military leaders and indirectly elected civilians. फिर उनके जो मिलिट्री जनरल्स थे और उनके जो इनडायरेक्टली इलेक्टेड सिविलियंस थे, जो उनके लीडर्स थे, सिविल लीडर्स और मिलिट्री लीडर्स ने मिलकर एक दोबारा कॉन्स्टिट्यूशन को बनाया, उसको रिफॉर्म किया और फिर एक रेफरेंडम हेल्ड हुआ, एक मतलब कि इलेक्शन हुआ, जो वोटिंग हुई, जो जुलाई 9, 1961 को हुई, with 61.7% of nation voting in its favor. In 1971, there was a second military intervention in Turkey's government, which used to be called as partial coup. फिर 1971 में दोबारा मिलिट्री ने मुदाखलत की और एक मार्शल लॉ लगा दिया, मगर कंप्लीट मार्शल लॉ नहीं लगाया उन्होंने. The Constitution amended twice in 1971 and 1973. फिर दोबारा 1971 में भी उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन में तब्दीलियां की, 1973 में भी उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन में तब्दीलियां की, जिसमें जो बहुत सी जो हकूक थे इंडिविजुअल्स के, बेसिक राइट्स थे और जुडिशरी के जो राइट्स थे, वो उनको कम कर दिया गया और एग्जीक्यूटिव और मिलिट्री के पावर्स को बढ़ा दिया गया. Turkish forces intervened once again on September 12, 1980. फिर से उनके वहाँ उनकी जो फौज थी, उन्होंने फिर से सिविल आइन में मुदाखलत की, आइन को मुअत्तल किया, जो भी आप कह सकते हैं, इसको अबॉलिश किया, डिसोबे किया. फिर नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल, which was composed of Chief of General Staff and 4 Commander General election were held in 19 November 1983. फिर से उनको जो मिलिट्री हुकूमत थी वो फेल हो गई और फिर से उन्होंने सिविल गवर्नमेंट की तरफ सिविल गवर्नमेंट की तरफ चले गए सारी जो टर्किश पीपल थे. आर्टिकल 1 फॉर्म ऑफ द स्टेट, द स्टेट ऑफ द टर्की इज ए रिपब्लिक. आर्टिकल 2 कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ रिपब्लिक. ये 4 आर्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपने लाजमी पेपर में अटेम्प्ट करने और इनको लिखना है एज इट इज, ताकि आपको एग्जामिनर देखे तो वो कहे यार इस बंदे ने पढ़ा है, इसको कोई पढ़ के ही आया है. The Republic of Turkey is democratic, secular, social state governed by rule of law, bearing in mind the concept of public peace, national solidarity, justice, respecting human rights, loyal to the nationalism of Ataturk, and based on fundamental tenets set forth in the preamble. Article C. Integrity of state, official language, flag, national anthem, and capital. The Turkish state with its territories and nation is an indivisible entity. Its language is Turkish. कि अब टर्की से कोई अलहदा नहीं हो सकता. इसका जो फ्लैग होगा वो चांद तारा होगा और उसका जो बैकग्राउंड होगा वो लाल होगा. और नेशनल एंथम जो है टर्की का, उसको इंडिपेंडेंस मार्च कहा जाता है, जिसका नाम इंडिपेंडेंस मार्च है, और इट्स कैपिटल इज अंकारा, और अंकारा इनका कैपिटल है. 1995 में अमेंडमेंट्स हुई जिसमें पॉलिटिकल एक्टिविटीज ऑफ एसोसिएशंस एंड परमिटेड, जिसमें पॉलिटिकल एक्टिविटीज जो तंजीमें थी उनको बिल्कुल बैन कर दिया गया और एक कोलैबोरेशन के साथ पॉलिटिकल पार्टीज के साथ और सिविल सोसाइटी के साथ चलना होगा लोगों को टर्की के. आर्टिकल 51 and 52 which govern right to form labor union were extensively amended in 1995. जो उनका आर्टिकल 51 और 52 है वो उसको उसमें लेबर यूनियंस, उसमें लेबर्स के राइट्स हैं, तो उनको उन्होंने बहुत ज़्यादा तब्दील किया. फिर आर्टिकल 33 रिगार्डिंग टू फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन वाज अबॉलिश, कि अब आर्टिकल 33 के जो उन्होंने ख़त्म कर दिया, इसका मतलब है कि अब वो किसी तंजीम का कोई हिस्सा नहीं बन सकता. उनकी जो वफादारी है वो तंजीमों के बजाय एक नेशनलिज्म की, जैसे हमने पढ़ा है कि टर्किश कॉन्स्टिट्यूशन नेशनलिज्म की तरफ है, नेशनलिज्म को मानते हैं, तो नेशनलिज्म में आप किसी तंजीम के लिए काम नहीं कर सकते, आप एज ए वन यूनिट काम करते हो. द आर्टिकल वाज अमेंडेड अगेन इन 21
substituting the word employees for the workers. Articles 68 and 69 on the regulation and prohibition of political parties extensively amended in 1995 and 2001. The majority of amendments made in 2004 were carried out in reaction of Turkey's new international commitments and its effort to accede to the European Union. اب اسی طرح بہت سی انہوں نے تبدیلیاں کی ٹرکش پیپل نے کہ ٹرکش عوام نے ان کی گورنمنٹس نے کہ جس کی وجہ سے وہ یورپین یونین کا حصہ ہو جائیں. اب جن لوگوں کو یورپین یونین کا نہیں پتا تو یورپین یونین ایک ایسوسیشن ہے یورپ کی جس میں ٹریڈ، ٹھیک ہے، کولابریشن، ملٹری اینڈ اسٹریٹجک ریلیشن، انٹرنیشنل پالیسی سب آتے ہیں، ٹھیک ہے. اس میں اور جو لوگ حصہ یورپین یونین کے وہ فری ٹریڈ کرتے ہیں آپس میں، اور ان کی سنگل کرنسی میں یہ ٹریڈ کرتے ہیں، یورو جس کو ہم کہتے ہیں. یورو میں یہ سارے ٹریڈ کرتے ہیں، اور اس یورپین یونین نے ٹریڈ کو یورپ کے کنٹریز میں بہت آسان بنا دیا. The Constitution of Republic of Turkey is so known as the Constitution of 1982. اب جو Constitution ٹرکی میں چل رہا ہے وہ 1982 کا ہے. 113 of 177 articles of the Constitution of 1982 were amended. 113 articles ہیں وہ تبدیل ہو گئے ہیں، تقریباً انہوں نے تبدیل کیے ہیں، اور 177 articles ان کے ابھی بھی ویسے کے ویسے ہیں، مطلب چل رہے ہیں ان کے، اور اس میں سے 113 انہوں نے تبدیل کیے. Another referendum concerning a new draft constitution that would increase the power of president. اب دوبارہ سے انہوں نے ایک ووٹنگ کرائی ہے کہ جس میں پاورز آف پریزیڈنٹ کو بہت بڑھا دیا گیا، اور پرائم منسٹر کو آفس کو انہوں نے ختم کر دیا کہ پرائم منسٹر کی جو سیٹ ہے اب وہ ٹرکی میں نہیں آئی، اور یہ اپریل 16 2017 میں ہوا تھا. گائز ہوپ یو لائک لیکچر. تو یہ آپ کو شاید کام آ جائے آپ کے پیپرز میں. تو یہ کہ چینل کو آپ دیکھیں، ہمارے ساتھ رہیں، تو آگے انشاءاللہ ہم پورے آرٹیکلز بھی پڑھیں گے ٹرکی کے، اور آگے اگلا ہمارا لیکچر آرٹیکلز پہ ہوگا جن کو ہم تھورولی ریڈ کریں گے، تاکہ آپ کو پیپروں میں اور آپ کو جو ایگزامز میں یا کوئی بھی آپ کو اگر آپ نے کسی پریپریشن کرنی ہے کسی کمپٹیٹیو ایگزام کی، سی ایس ایس کی یا کسی پی پی ایس سی کی، تو یہ اس میں آپ کو ہیلپ آؤٹ کر دے گا، اور انشاءاللہ آپ کامیاب ہوں گے اور آپ اچھے مارکس